Pilluarit. Hej, Arnaarannguaq. Nalliunnermi pilluarit, assaaforpassuit. Neriuppunga ullorsiorluarumaartusi, ilatillu, ilatit aamma pilluaqqutikkigit. Neriuppunga suli ukiorpassuit peqqillutiginnuujumaartutit. Arnanni uannillu pilluaqqutsigit. Ullorsiorluarisi, bye. Arnaarannguaq, inuuinni pilluarit, ullorlu atorluariuk. Aatsaat inuuinni pilluarit, ullorlu atorluariuk. Pilluarit. Arnaarannguaq inuuinni pilluarit. Qujanarlu saaffiginnikkuminaravit. Qanortoq ulloq atorluarisiuk ilannguatillu. Nuannersumik atorniarisiuk. Maanngaanniit pilluaqquatsigit. Takulussuugut aasiit. Qujanarlu illiugavit. Arnaarannguaq Agustina Najaaraq inuusuttoq. 45-liinerni pilluarit. Userui. Arnaarannguaq inuusuttorui. Kinguaannguatillu meeqqatit Nuunu Pipaluk, Atsiannguaq, Tullerunnaq, Kristiat, Taala, Aqqa, tamassi pilluaritsi. Aqqalu Kunuk Nukartaarlu kinguaasilu tamassi. Pilluaritsi Arnaarannguup 45-liinerani. Arnaarannguaq Illeq Piaavik eqqaassagukku sorpassuit eqqaasassaassagaluarput ilinnut tunngasut. Qujaniarni angisaqaaq, oqaasiinnarli annikippoq. Tassaavutit arnaq nukittooq, anguniagaqartoq, paasinnittartoq, ikiuukkumatooq, sunut tamanut. Utoqqaagaluarpata, meeraagaluarpata, kinarsuugaluarpat, kinannguugaluarpat, tamaasa uummatinni illit inissaqartippatit. Tupinnaqaaq illit nukissanik ulikkaavillutit ulikkaartaravit. Upaassimagunarakkit. Qanortoq ulloq atorluariuk. Qujassutissarpassuit taajorniarukkit mobiilera immiisinnaajunnaassammat nalunngilat qanoq uagut uatsinnut meeqqannut meeqqatsinnut ernuttannut qanoq kiinnertarnerit nuannaarutigisartigineriga. Oqaaseqanngikkaluarlunga nuannaarutigisarpara. Aamma iluatigeqqissaarpakkit uummatinniittuarputit. Nukissaqarnikkut illit ilaqutariit nukittunissaannik tunisarpatit oqanngikkaluarlutit iliuuseqarlutit. Aamma ilaqutariippassuit nalunngilara tunisarsimassagitit nukissaaleqiffigini sunniuteqaqataallutit nukittorsaasaravit oqanngikkaluarlutit. Qujanaqaaruna illerpiaq aamma pinngorsimagavit. Anaanakkut ataatamalu taaguutinnguaq Inuup Puiunngisaannarpara kisianni nalunngilara illit aamma qamuuna nalunngilluinnaqqissaarit. Angajoqqaannguit eqqaamaneraluaqaaq aanakkutit. Taakkuami aamma illit meeraagallaravit qanoq paaqqutaatigitingineratsit ilisimaarigakku. Unniaajannguamik sakkutuulerlusi, oqilanertalerlusi. Uanga pajuila. Ullorsiorluartunnguussuusi tamassi. Mobiilera ulikkaannguujuarmat oqaasissarpassuakka. Sorpassuit ilisimaarivatit ilinnut tunngasut. Silappaarissuugavit puiujaallutillu. Ullunnguit atorluariuk. Asarujuppakkit. Aana Jaarannguaq, aatsaannguaq nalliunani pilluarit. Ilannguatit ullorsiorluarnissassinnik kissaappatsigit. Asavatsigit. Nuannisarisilu tamannguassi. Bye bye.